wiedzą, którym trasa leci. Możecie popatrzeć. Ale każdy jak bokiem sobie obija tutaj. Za kogoś szybko postawię. Nie możesz się przepinać, wypinać, ani nic w trakcie takiego zjazdu. Skoczę, to skoczę. Do wygrywania. Ale kurwa masz spokój, nie użerasz się z nikim. Tak. Wszyscy zajebiście widzą, nie mają potrzeby schodzić, bo nie będą widzieć tego. Nie. A, Mateusz, kilo. A, dzień dobry. Ale to jest olej. Wjeżdżam. Gaz nie wcale. Au! Na dole. Mateusz tam się drze. Tak.
powiedział, tam się da. O, już po błotniku. Ciągarka. Bagno.
jest możliwe zapoznanie. Jak powiedzieć, więc... Dobrze, ja że mówi kolej. Snorkele połapał.
Szyba już zbita z tyłu. Nie. Układa się do terenu.
utrudnili troszkę temat. Tam to było.